Bueno, pues aquí andamos llegando a una de las pequeñas cascadas. Bueno, ahorita está pequeña porque ya disminuyeron las lluvias y deja accesar un poquito más, pero no deja de estar bonita, con poca agua. Y está justo para echarse un baño ahí. Está perfecto ahorita el clima. Pura selva. Tiene poca agua, cuando llueve se pone impresionante. Nada más que es muy difícil de accesar por el terreno. Entonces venimos ahorita ya que bajó el temporal de lluvia. Pero imagínensela 10 veces más grande, o 15 a lo mejor. Se ve impresionante. Y acá abajo, ahorita vi camarones de río. Pero hay uno grandecito. Bueno, pues yo ahí los dejo. ¿Qué creen? Pues me voy a echar un baño a gusto aquí. Me voy a ir ahí más o menos a disfrutar un ratito de la cascada. Adiós.